Setelah kesuksesan yang dicapai dengan film horor Kodrat, sutradara Charles Ghazali dan rumah produksi Magma Entertainment kembali menggebrak dengan karya terbaru mereka, Pemukiman Setan, dibintangi oleh Maudy Efrosina yang sebelumnya tampil dalam Kodrat. Film ini menjadi antara lain pembuktian kembali kehebatan Charles Ghazali dalam menghadirkan horor yang tidak terlupakan. Pemukiman Setan menceritakan kisah Alin Maudy Efrosina, seorang perempuan muda yang terjerumus dalam masalah ekonomi setelah kehilangan orang tuanya. Untuk mengatasi kesulitan finansialnya, Alin bersama teman-temannya berencana melakukan pencurian di sebuah rumah terpencil yang konon kaya raya. Namun, keputusan tersebut membawa mereka ke dalam pengalaman horor yang tidak terduga, karena rumah tersebut menyimpan rahasia terkutuk. Melalui Pemukiman Setan, Charles Ghazali membuktikan dirinya sebagai seorang sutradara yang gemar melakukan eksperimen dalam menyajikan kisah horor. Setelah berhasil menggabungkan elemen horor dengan religi dalam Kodrat, kini ia memasukkan tema heist ke dalam alur cerita. Konflik dimulai dari tindakan pencurian yang dilakukan oleh Alin dan teman-temannya, memberikan sentuhan segar pada cerita horor yang biasanya lebih konvensional. Tema heist tersebut dikombinasikan dengan elemen horor dan aksi yang pernah kita saksikan dalam film Kodrat. Hasilnya, penonton dapat menikmati adegan pertarungan yang intens antara karakter utama dengan entitas supernatural di Pemukiman Setan. Keberadaan Alin yang dirancang mirip tokoh superhero memberikan nuansa unik yang menciptakan kesamaan dengan pendekatan pada sosok Ustadz Kodrat. Tidak hanya itu, Charles Ghazali juga menyisipkan sedikit elemen sejarah Jawa di bagian awal dan akhir filmnya. Penggabungan semua elemen ini menjadikan Pemukiman Setan sebagai kisah horor lokal yang terasa lebih segar dan berbeda dari yang lain. Meski tidak mendapatkan peran utama, Adinda Thomas dan Teuku Rifnu Wikana sukses mencuri perhatian sebagai bintang pendukung utama dalam film Pemukiman Setan. Keduanya berhasil menjadi scene stealer dengan penampilan yang memukau dan membawa dimensi unik ke dalam cerita. Adinda Thomas yang memerankan peran antagonis yang meneror Alin dan teman-temannya berhasil menciptakan kehadiran yang memikat. Meskipun tidak menjadi pemeran utama, penampilannya sebagai sosok iblis perempuan menyeramkan memberikan nuansa kegelapan yang menghantui, mirip dengan karakter yang dilihat di Evil Dead Rise. Adinda Thomas dengan gesit menghidupkan karakter antagonisnya, menjadikan setiap aksi dan dialognya meninggalkan kesan yang mendalam. Sementara itu, Teuku Rifnu Wikana tampil sebagai karakter misterius bernama Urip Mahesworo yang terlibat dalam tengah teror yang dialami oleh Alin. Meskipun muncul setelah setengah durasi film, Teuku Rifnu berhasil mencuri perhatian penonton dengan perannya yang begitu kuat. Karakter Urip Mahesworo menjadi pencerahan di tengah nuansa tegang film ini, memberikan hiburan dan ketenangan dalam momen yang penuh ketegangan. Salah satu keberhasilan Teuku Rifnu Wikana dalam perannya ini adalah kemampuannya menjadi pereda di tengah nuansa film yang sedang terasa menegangkan. Keberadaannya memberikan kesan yang berbeda, memberikan dinamika dan lapisan ke dalam alur cerita. Bahkan, karakter Urip Mahesworo yang begitu menarik telah mengundang spekulasi untuk dijadikan subjek spin-off, memberikan kontribusi berarti dalam pengembangan naratif film. Adinda Thomas dan Teuku Rifnu Wikana bukan hanya sekedar pemeran pendukung, tetapi menjadi elemen penting dalam keberhasilan Pemukiman Setan. Keduanya berhasil menghadirkan karakter-karakter yang tidak hanya menarik secara visual, tetapi juga memberikan kontribusi besar terhadap perkembangan cerita. Keberanian mereka dalam mengambil peran dan membawa karakternya masing-masing membuktikan bahwa scene stealer tidak selalu harus menjadi pemeran utama. Film horor selalu dikenal dengan kehadiran momen jump scare yang mampu memacu detak jantung penonton. Dalam Pemukiman Setan, sutradara Charles Ghazali berhasil memadukan adegan jump scare dengan scoring yang menggelegar, menciptakan pengalaman menonton yang menegangkan dan mencekam. Adegan jump scare dalam film ini terasa sangat efektif, terutama berkat scoring yang menyertainya. Suara yang terdengar menggelegar berhasil membangun ketegangan dan kejutan, membawa penonton masuk ke dalam alur cerita dengan lebih intens. Meskipun momen jump scare tidak banyak,
kehadirannya terasa sangat efektif karena fokus pada aksi yang menjadi elemen utama dalam film ini. Selain itu, kengerian dalam pemukiman setan tidak hanya disampaikan melalui adegan jump scare, tetapi juga melalui visual make up yang menakutkan. Sebagai contoh, hantu dari masa lalu Aling yang tampak dengan mata copot sebelah memberikan efek visual yang cukup mencekam. Detail make up yang gore tersebut berhasil menciptakan dimensi kengerian dalam film ini, menambah keaslian dan ketegangan pada setiap adegannya. Aspek teknis dalam pemukiman setan memainkan peran besar dalam menghadirkan nuansa kengerian yang kuat. Visual yang digarap dengan detail dan scoring yang disusun secara cerdas mengkomposisikan elemen-elemen horor secara menyeluruh. Kombinasi ini berhasil mengekspresikan atmosfer yang sesuai dengan genre filmnya. Film ini menjadi tontonan yang pas bagi para penggemar film horor yang menginginkan lebih dari sekedar ketegangan. Dengan nuansa aksi yang mirip dengan Kodrat, pemukiman setan menghadirkan pengalaman menonton yang menyeluruh dan tidak terduga. Tidak ketinggalan, 2 adegan post-kredit yang menambahkan kejutan setelah kredit title, dan ketika roll kredit selesai, memberikan nilai tambah yang menarik bagi penonton yang ingin mendalami lebih jauh cerita yang disajikan.